Дзӕуджыхъӕуы Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледж ацы аз бӕрӕг кӕны 80 азы юбилей. Кадджын бӕрӕгбоны фӕдыл дзы абон арӕзт ӕрцыд адӕмон инструменттыл цӕгъдынӕй фестиваль. Ӕрыгон студенттӕ сӕ курдиат ӕнӕбавгъаугӕнгӕйӕ адӕмы зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кодтой. Фестивальмӕ саккаг кодтой бирӕ адӕм. Уыд дзы нӕ уацхӕссӕг дӕр. Бакӕсӕм ын йе рмӕгмӕ. Гергиты Валерий, Сохиты Тугъан. Абон ацы Ирыстоны гуырдты нӕмттӕ ӕппӕт дунейыл дӕр зындгонд сты. Сӕ сфӕлдыстадон фӕндаг райдыдта Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты училищӕйы. Ацы аз сын юбилейон у. Ӕххӕст ыл кӕны 80 азы. Уый кадӕн дзы йӕ тӕмӕны бацыд адӕмон инструменттыл цӕгъдынӕй фестиваль. Гыццыл сывӕллӕттӕ музыкалон скъолайы чи ахуыр кӕны нӕ республикӕйы къуымы, къуымты, уыдон цӕмӕй райсом куы рбацӕуой ӕмӕ сӕхи аиваддзинад дӕр куы бавдисой мыййацы сценӕйыл, уӕд чи зоны, ӕмӕ афтӕ ахъуыды кӕндзысты, ӕмӕ ӕз дӕр хуыздӕр ахуыр кӕнон, ӕз дӕр ацы диссаджы галуантӕм ӕрбацӕуон, ӕз ам сахуыр кӕнон, ӕз дӕр мӕнӕ ацы лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ куыд диссаджы рӕсугъд цӕгъдынц. Мӕнмӕ, по крайней мере, афтӕ кӕсы, что хорз цӕгъдынц. Йой тыххӕй ацы фестиваль чи уый тыххӕй ӕрхъуыды кодтам. Мӕ чи зоны, йе рдыккаг фестиваль у. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, кӕсгӕ нӕ кӕны, фӕлӕ ӕз афтӕ зӕгъын, ӕмӕ ӕртыккаг фестиваль куы уа, уӕд ӕй уже фестиваль ма хонӕм, фӕлӕ уже схонӕм конкурс-фестиваль. Сӕ арӕзтдзинад сценӕйыл ӕвдыстой куыд раздӕры рауагъдонтӕ, афтӕ алы къордты студенттӕ дӕр. Цагътой адӕмон инструменттыл. Ӕдӕппӕтӕй музыканттӕ бацӕттӕ кодтой 15 номыры. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕхи зӕрдиагӕй цӕттӕ кодтой. Сӕ цард ӕнӕ музыкӕйӕ уынгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Мӕнӕн цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ ирон музыкӕйӕ архайын ӕмӕ уӕлдайдӕр та адӕмӕн чи рбацӕуынц, уӕлдай мын ацы концертмӕ чи рбацӕуы, дӕ удыхъӕды цы цы миниуджытӕ ӕмӕ цы ӕнкъарӕнтӕ, уыдон музыкӕйы фӕрцы адӕмӕн лӕвар кӕнын уый тынг ӕхсызгон вӕййы. Фестивалы архайджытӕ ӕрмӕст адӕмон музыкалон уацмыстӕ нӕ кодтой, фӕлӕ ма дунеон композиторты куыстытӕ дӕр. Колледжы ахуырдзаутӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы бон ӕцӕг бӕрӕгбон у. Стыр бӕрӕгбон. Ахӕм бӕрӕгбон алы бон нӕ вӕййы, фӕлӕ мӕнӕ училище юбилей ӕрхӕццӕ, стыр юбилей. Ӕмӕ уый тыххӕй скодтам ацы концерт. Ӕмӕ мӕм гӕсгӕ рауади тынг хъӕппӕрисджын, тынг рӕсугъд бӕрӕгбон. Нӕ студенттӕ дзы сӕ дӕсныйад тынг дзӕбӕх равдыстой. Бирӕ коллективтӕ нӕм и, кӕцытӕй мах нӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссӕм. Гергиты Валерийы номы аивӕдты колледжыл ацы аз ӕххӕст кӕны 80 азы. Уый у нӕ колледжӕн стыр бӕрӕгбон. Райсом Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледжы цӕудзӕн концерты дыккаг хай. Фестивалы кӕронбӕттӕны схорзӕхджын кӕндзысты хуыздӕр архайджыты. Уазиты Зӕлинӕ, Гаглойты Габриэла, Цорӕты Чермен. Ахӕм хабӕрттӕ.